بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдина Къуръан чохь, Ша цхьаъ вар муха хила деза. Ша цхьаъ вар муха хила деза. Тавхьид муха хила еза бусулба стеган. Шена хӀун ду вайгара оьшуш дерг Дала Къуръан чохь билгалдина. Дала Къуръан чохь Суратул Исраъ чохь боху: «أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا», аьлла Дала Къуръан чохь билгалдо. ХӀун маьӀна ду цуьнан? Дала боху: «أولئك الذين», аша буьйцуш болу эвлияаший, устазаший, пайхамарший, малайкаший, и дика нах бу бохуша, царна тӀе цхьа болх тӀе а буьллуш, цаьргара цхьа гӀо-неса а туьйсуш, аша луьйчуш болу нах буй боху, шений шайний юкъахь. АллахӀ Дала билгалдо-кх иза. «يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة». Церан хьал билгалдо Дала. И аша доьхуш болу и пайхамарш, и эвлияаш, уьш ма бу сан къинхетаме сатуьйсуш, боху Дала. Уьш ма бу сан къинхетаме сатуьйсуш. Суна герга баркар лоьхуш ма бу уьш шаьш. «أيهم أقرب ويرجون رحمته». Сан къинхетаме сатуьйсуш ма бу уьш. «ويخافون عذابه». Сан Ӏазапах кхераш ма бу уьш, боху. Баккъала а АллахӀан Ӏазапа шех кхера хьакъ долуш ма дара, боху Дала. И хӀун боху ду? Аша цаьргара дехарх цхьа а пайда бац боху ду иза. Аша деха-м деха, амма уьш шаьш бу сан къинхетаме сатуьйсуш, сан Ӏазапах кхоьруш. Цунна шуна цара дан цхьа а пайда бац боху ду иза. Дала Къуръан чохь, Суратул Исраъ чохь билгалдина иза. Иза а муьлхха а АллахӀ воцуш кхечунна тӀе болх биллар, АллахӀ воцуш кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцуш кхечуьнгара сатийсар адамигахь делахь, иза цо доьхуш верг милла а валахь, башхалла яц иза. Цо элчангера доьхуш делахь, малайкера доьхуш делахь, эвлияигара доьхуш делахь а, Дала билгалдина, уьш шаьш бу сан лайш, соьгара къинхетам безаш, соьгара сан Ӏазапах кхераш, шай хьолан сагатдеш бу уьш, шу хьолан цара пайда муха бийр бу, боху Дала Къуръан чохь. КхидӀа боху сийлахьчу АллахӀ Дала кхечу аят чохь: «وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني», боху Дала. ИбрахӀимас элира боху шен къоме. ИбрахӀимас элира шен къоме, шен дега а элира цо, шен къоме а элира цо: «إنني براء مما تعبدون». Со цӀена ву шуна аша Ӏибадат дечу хӀуманна. Аша Ӏибадат деш йолу хӀуманашна со цӀена ву шуна, боху, царах со цӀена ву шуна. Цу хенахь седаршна Ӏибадат деш, малхана Ӏибадат деш, жӀарашна Ӏибадат деш, тайп-тайпана хилла-кх церан уьш. Цхьана тайпана хилла дац церан уьш. И АллахӀ, ИбрахӀимса билгалдина, ша массо а хӀуманах цӀена ву шуна аша лелош долу, «إلا الذي فطرني», аьлла. Цхьа хӀума доцург, со кхоьллина волу Дела воцург массо а хӀуманах со цӀена ву шуна аьлла. И хӀун боху ду? «لا إله إلا الله» боху маьӀна ду иза. «لا إله», цхьанна хӀума, шена Ӏибадат дан цхьа а хьакъ ма вац, «إلا الله», АллахӀ воцург аьлла. Изза маьӀна долуш аят ду хӀара. Ша массо а хӀуманах цӀена ма ву шуна аша Ӏибадат дечу долу, боху ИбрахӀимса. Аша Ӏибадат деш долу массо а хӀуманах ша цӀена ма ву шуна, шен Дела, ша кхоьллина волу Дела воцург. Иза АллахӀ ву цо вуьйцург. И цунах бусулба стеган тавхьид иштта хила езаш ю. Массо а хӀуманах АллахӀ воцуш долу, кхидӀа долуш долу мел долу Ӏибадатах цӀанвалар, АллахӀан муьтӀахь хилар, АллахӀаца мукъарло яр, цуьнан Ӏибадатан мукъарло яр, иштта хила дезаш ду бусулба стеган тавхьид. ТӀаккха цо АллахӀан Ӏибадат деш, кхечарна инкарло еш ца хилахь, цуьнан тавхьид кхочуш ца хуьлу боху ду иза. ХӀунда аьлча ИбрахӀим цӀанвелла-кх царах. ЦӀанвелла оцу мел долу жӀарашах а, оцу мел долу Ӏибадатчах цӀанвелла иза. Цул тӀаьхьа бен цо мукъарло ца йина, ша царах цӀана а велла, цул тӀаьхьа АллахӀана мукъарло йина цо. АллахӀана бен ша Ӏибадат деш вац аьлла. И цунах бусулба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша Далла Ӏибадат деш валахь а, иза харц Ӏибадаташ дуй, жӀарийн Ӏибадаташ дуй, АллахӀ воцуш кхечуьнга кхайкхар дуй, цу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀанвала везаш ву-кх бусулба стаг ша Дела цхьаъ веш хила лууш валахь. Цул тӀаьхьа кхечу сурат чохь боху сийлахьчу АллахӀ Дала суратут Тавба чохь: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله». Оцу наха, оцу керста наха, керста а, жуьгтана а, царах лаьцна дуьйцуш ду-кх хӀара. Керстах, жуьгтах цара хӀун дора хьуна аьлча, АллахӀ Дала билгалдина, шайн Ӏибадат деш болу нах, шайн Ӏелим нах шайн делой лаьцнера цара боху. Шайн делой лаьцнера цара боху. ТӀаккха иза делой лаца бакъо яц боху ду иза дика нах, Ӏибадат деш хуьлийла уьш, я Делах кхераш, чӀогӀа Делах кхераш хуьлийла уьш, я Ӏелам нах хуьлийла уьш, цараха Делой лаца йиш яц вай. Царах Делой лацар муха ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина хьадис чохь. Кхузахь лууш дерг, цхьана оцу Ӏадийо ша ма-варра керста хилалаш, огӀам ца дора царна Ӏибадат аьлла Делан Элчане аьллачул тӀаьхьа Делан Элчано билгалдина-кх цу кхузахь дуьйцуш долу Ӏибадат хӀун Ӏибадат ду. Цара шуна хьанал дерг хьарам дорий шуна? Хьарам дерг хьанал дорий шуна? Цара иза хьарам дерг хьанал дича, царна тӀаьхьадазарий шу? Аьлла Делан Элчано, хеттана-кх цуьнга. Дора шаьш иза, аьлла цо. Иза ду царна Ӏибадат. Дала, АллахӀ бен бакъо йолуш вац хӀума хьарам дан а, хьанал дан а. И аш шайн Ӏелам нах лаьцна цаьрга, цара хьарам ду аьлларг хьарам лоруш, хьанал ду аьлларг хьанал лоруш шу дӀадаханийрий, иза церан Ӏибадат дара шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах тахана вайна хьакхалаш ду иза. Тахана Ӏелам нах хилла а бу, хир болуш бу, Дала хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьарам деш. И цунах вай царна тӀаьхьа даза йиш йолуш дац. Хьо царна тӀаьхьа веза-кх, цо хьайна динарг, цо хьайна хьанал динарг хьарам дуй хууш, хьо цунна тӀаьхьа веза-кх оцу Ӏелам сагана. Хьо цунна Ӏибадат деш лоруш ву. Вайн тахана цхьаболчу нахана Ӏибадат аьлча, цунна сужуде ваха веза моьтту. Я цунна хьалха вахьтаӀа веза моьтту. ХӀан-хӀа, и дац. Ӏибадатан маьӀна доккха ду, вай билгал ма-дарри. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала оцу нахаха Къуръан чохь боху: «أربابا من دون الله», шайн АллахӀ воцуча шайн делой лаьцнера цара царах аьлла. И цара делой лацар муха хилла, цара хьанал дерг хьарам дар, хьарам дерг хьанал дар хилла. Цул тӀаьхьа сийлахьчу АллахӀ Дала Суратул Бакъара чохь боху: «ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله». Цхьаболу нах бу хьуна, боху Дала. Цхьаболу нах бу хьуна, АллахӀ воцуча шайн жӀареш, я шайн делой, я Дела санна дукха везаш, АллахӀ санна дукха везаш бу хьуна цхьаболу нах бу. «يحبونهم كحب الله». И шайн лаьцна болу делой буй, жӀареш хуьлийла уьш, я малайкаш хуьлийла уьш, я элчанаш хуьлийла уьш, я авлияаш хуьлийла уьш, иза уьш оццул чӀогӀа дукха беза бах царна. АллахӀ санна дукха беза царна уьш. «والذين آمنوا أشد حبا لله». Амма иман диллина болу нах, царна АллахӀ дукхах веза массо а хӀуманел, боху Дала. И хӀун бохург ду? Тахана бусулба сага Делаца накъост ван йиш йолуш вац, цхьаъ везар хьокъехь а даже. Цхьаъ везар хьокъехь а, тахана АллахӀ санна веза ца Ӏа йиш йолуш вац иза. Ткъа Дала билгалдина иза, «من دون الله أندادا», боху Дала. Шайна Делаца накъост лаьцна цара, уьш безар тӀехь. Дела санна уьш безар тӀехь, Делаца накъост лаьцна цара боху. И цунах тахана АллахӀ воцуча хьуна цул дукхох цхьаъ везахь, цо аьлларг деш, АллахӀ хьарам динчохь хьанал деш, АллахӀ мага ца динчохь магадеш, хьуна АллахӀел дукхох цхьаъ везахь, хьуна хаалахь, хьан тавхьид кхочуш хилла яц хьуна. Хьан Делах тешар кхочуш хилла дац хьуна. Цунаха вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна, вайгара АллахӀана оьшуш дерг цхьа хӀума ду. Ша цхьаъ вар ду. Массо а хӀуманна тӀехь. Ша вазвар ду. Шена Ӏибадат дар ду. Ша цхьаъ винчул тӀаьхьа шена Ӏибадат дар ду. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь хьахдина иза: «من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сахьихь чохь. Цо «لا إله إلا الله» аьлла волу саг, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И «لا إله إلا الله» алар сов, цуьнгара кхин а хӀун деза? «وكفر بما يعبد من دون الله». КхидӀа долуш долу жӀараш царна керстанал цо динехь, боху Делан Элчано. КхидӀа долуш долу Ӏибадаташ царна цо керстанал динехь, АллахӀан мукъарло а цо йинехь, «حرم ماله ودمه». Цунна цӀий а, даьхни а хьарам ду шуна, боху оцу стеган. Иза бусулба волуш ву шуна бохург ду иза. Цунна цӀий а, даьхни а хьарам ду шуна, «وحسابه على الله». Цо и Делан дуьхьа ца аьллехь, я иза вайна гергахь, Делан дуьхьа, цо иза кийрахь цунна Делан дуьхьа цо аьлла ца хиллехь, цунна хьисаб АллахӀига дӀаделла шуна вай, боху. Иза мунафикъ валехь бохург ду-кх иза, лицемер валехь, цунна хьисаб АллахӀа дийр ду шуна. Амма вай цуьнгара къобалдийр дуй, къобалдийр ду. Цо хьан бохург къобалдийр ду вай. Цо «لا إله إلا الله» аьллий, кхидӀа долуш долу Ӏибадаташ царна керстанал диний, ша лелош хилла долу я нахана юкъахь лелаш долу. ТӀаккха иза бусулба волуш ву шуна, боху Делан Элчано. Цундела «لا إله إلا الله» алар ца тоьа, цо керстанал Ӏаддуьтуш ца хилахь, цо жӀараш Ӏаддуьтуш ца хилахь, я цо АллахӀ воцучу кхечуьнгара кхайкхар Ӏаддуьтуш ца хилахь, я цо авлияашкара дехар Ӏаддуьтуш ца хилахь, цуьнан ла илаха иллаллахӀ кхочуш хуьлуш дац бохург ду иза Делан Элчанан, Делан Элчанан къамел ду хӀара. Делан Элчанан къамел ду, цунах ла илаха иллаллахӀ алар ца тоьа, цо керстаналла Ӏаддуьтуш ца хилча. Цо ша чохь волуш йолу Ӏамал, масалан, иза динан дуьхьал йогӀуш елехь, керстаналла иза делехь, и керстаналла Ӏаддита деза цо. Иза Ӏад ца дитича, цунна ла илаха иллаллахӀах цхьа а пайда бац. Цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И ла илаха иллаллахӀ шен маьӀна долуш хилар, шен бехкамаш болуш хилар. Шен бехкамаш болуш хилар. ХӀунда аьлча тахана ла илаха иллаллахӀ бохуш-м дукха нах бу, амма церан хьо Ӏамале хьажахь, уьш керстаналла деш хир бу хьуна, Дела воцучу кхечуьнга кхойкхуш хир бу хьуна, Делан мостагӀий шен могӀарш юкъахь тӀом беш хир бу хьуна, бусулба нахана дуьхьал. ТӀаккха церан ла илаха иллаллахӀа шика-пека мах бац. Цундела и ла илаха иллаллахӀи шен хьакъ дӀадала дезаш ду. Дела цхьаъ варе шен хьакъ дӀадала дезаш ду. И тӀаккха бен цунна Далла гергахь пайда хуьлуш бац цу ла илаха иллаллахӀах. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.